Ie, wir, ewch draw os gewch chi gyfle, ynddo fe? Ie. Nawr te, ni wedi cyrraedd y gegin ar garlam fyna nawr, a Lisa, croeso ato ni. Diolch. Nawr te, siocled sy'n cael dy sylw di heddi, ynddo fe? Dwywaith heddi. Wff. Treat bach hyfryd. O, reit. Fy nawn di llun. A dwi wedi dechrau'r broses fan hyn, dwi wedi dod i'r gwres mlaen gyda bach o ddŵr berwedig mewn yn y badell, okay? Y ban Marie yw hyn mwyn toddi siocled. Dim ni doddi fe. Beth sy'n beth da mewn studio twym. Felly, oedd e ar fi'n toddi beth bynnag, ond ni'n mynd ddod i fe nawr mewn fan hyn, mewn bowlen. Mae'n bwysig bod gwylod y bowlen ddim yn cyffwrdd â'r dŵr. Dyn ni'n moyn llosgi'r siocled, mae siocled yn gallu llosgi'n glo iawn. A beth dwi wedi gwneud fan hyn nawr yw torri darnau, newn ni ychwanegu tamed mwy i hwnna. Chocolate tywyll sydd ti fanna? Ie, yr un mwyaf tywyll i chi'n gallu cael. Bydd hwnna, beth i 90%? Ie, 80 i 90. Mae'n anodd cael un yn uwch na yna. A os ych chi yn, mae'n gostus iawn, felly mae'n neud 80 neu 90% y tro'n iawn. Ond mae ar gael erbyn hyn, yn diwedd ti'n gallu prynu fe, mae'n rhywbeth eitha gyffredin. Odi. Chocolate tywyll. Fi'n credu bod pobl wedi dod i adnabod bod chocolate tywyll yn dda i ni. Dim gormod, mae'n amlwg, ond dwi'n meddwl bod peth yn dda. Felly mewn fan'na nawr yr chocolate, ond hefyd, fel chi'n gallu gweld, diwna ddim yn just yn chocolate, hifen dwbl. Nid hifen sengl, ond hifen dwbl. Mae tipyn o fraster yno fe. A ni just yn mynd i doddi yr chocolate a'r hifen at ei gilydd. Mae eisiau chi dychmygu'r calorïau sy'n hwnna, ti, Lisa? Ie, dan bach o hwn byddwn ni'n cael. So, newn ni adael hwnna fyna. Neis yn dwi. Ond chymryd weithiau, yn enwedig gyda pethau moethus a chocolate tywyll, dan bach sydd eisiau. Mae'n twtio'r pwynt le chi jyst yn meddwl, o, lyflu. Mae'n gweud am gormod o bwdi. Ie. Nawr te, so fan hyn nawr, bisgedi traddodiadol ar gyfer wneud cacen caws. So yr rheina. A fi wedi cadw peth mas oherwydd dwi wedi dilyn ar y seit sef rhyw 200 gram o fisgedi a rhyw 100 gram o fenyn a dwi wedi toddi hwn a dwi'n mynd i cyfuno nhw. Ond chymryd weithiau, falle bod un bisgien yn ormod neu un ddim yn ddigon. Felly mae'n beth da i gyfuno hwn nawr fel hyn. Os ydych chi'n teimlo bod e'n rhy glib, so chi ychwanegu. Ie, na ti. Lyflu. Os ydych chi'n teimlo bod e'n rhy glib fel hwnna fel yna nawr, llwn ni ychwanegu gweddill y bisgedi. Ond chi'n meddwl, mae'n rhoi cyfle i chi i benderfynu. Achos wrth gwrs, os ydw e'n rhy lib ar hyn o bryd gyda'r menyn, amser chi wedi oeri fe yn y tin, mae'n mynd i fod yn rhy galed, a wedyn ydych chi'n cael farn i dorri fe. Felly ar ôl neud yna, dwi jyst yn mynd i ddod i'r bisgedi yn y gwylod, fel hyn. Fi wedi gwneud hyn yn y gorffennol gyda llaw, gyda toes arferol, chymod, just y pastry. A mae'n gweithio yr un mor cystal. Hwna wedi troddi fanna, Lisa. Hwna wedi troddi, gawn ni troi hwnna i ffwrdd ten. Achos yn ddelfrydol, dwi'n bwysig nawr oherwydd mae gyda fi'n dwi wedi gwneud ynghynt. A fel chi'n gweld, mae hwn just yn ddigon i orchuddio'r gwylod, ond heb bod yn rhy drwchus. Achos mae tort fel wedys i yn goboethog iawn, felly chymod, dyn ni ddim yn moyn gormod. Gormod o beth da, felly ni bod yn broblem yn un o dyfodol, felly gewn ni darn bach. Wedyn rhewi, so oeri hwnna mewn oergell tan bod e'n galed, os ych chi moyn. Neu, does dim gwahaniaeth, llwn ni fynd syth mlaen i osod yr tort, yr chocolate a'r hifen, sef y ganache mewn ffordd, ar ei benne, a wedyn gallwn ni oeri i tymheredd stafell, ac wedyn i osod yn yr oergell. Reit. Ydych chi ffam mewn hynny, so newn ni allws fel yna. Newn ni gadw tamed nôl i ddangos rhywbeth bach arall i chi, a newn ni ddefnyddio ni hwn, jyst i wasgu fe nawr mewn i'r corneli. Mae hwnna mor rwydd, yn diwe? Mae e mor rwydd, a ti'n meddwl beth, mae fe mor flasus. Does dim esgus bod neb yn gallu gwneud hwn. Wedyn rhoi ambell i pat bach fel yna. Mae'r cyfarwyddwr newydd weithio gael yngegu. Edrych mor ffein. Ddim esgus. I gael gwared bubbles, chymod, chi wedi falle setlo ar top y bisged ac o dan y chocolate. Felly mae hwnna yn mynd i'r oergell. Y rheswm gyda llaw dyn ni ddim yn gosod hwnna yn syth i'r oergell yw, mae'n dwym. O, byddai'n talu peth, ie. Os oes gyda chi ciwiar neu pethau eraill yn yr oergell a chi'n dod i hwnna mewn, mae tymheredd yr oergell yn mynd i godi a mae hwnna'n gallu rhoi peryg amser mae'r flwyddyn gyda bacteria ac yn y blaen. Reit, nawr ten, cyn symud ymlaen i'r un gorffenedig, fi wedi prynu rhain, So os ych chi ddim yn teimlo bod chi'n gallu gwneud y swydd syml yna, prynwch rai bach fel hyn. Llwch chi osod darnau o fisgedi yn y gwylod, os ych chi moyn, neu ffrwyth yn y gwylod, a wedyn, yn defnyddio llwy bach, dyma ni, neu beth nes i neithwr, o defnyddio bag icing, a gosod yr chocolate mewn yn rhain,
a mae'n rhoi just tamed mwyaf. O, mae hwnna'n hyfryd, yw e? Rhywbeth fel yna wedi fel ti'n gweud gyda disglefach o goffi neu rhywbeth. Yn gwmws, a mae rhai gyda fi fyna wedi gorffen, felly mae hwnna. A to i ddod i'r hynna wedyn yn yr oergell i oeri. Felly dyma ni, symud mlaen at un sydd wedi gorffen a wedi tynnu allan o'r un tin gyda llaw. A mae'n gret i gael tin fel hyn sydd â yr loose bottom yn galw fe. Fel bod chi'n gallu dod i fe dros o rhywbeth, a wedyn wrth i wsio fe trwyddo fel yna, a mae'r tarten yn dod mas heb creu ormod o ffys. A chi'n gallu gwneud nhw'n rhai bach hefyd ar gyfer darnigol. Wedyn fan hyn, dwi wedi prynu hwn heddi, dwi erioed i defnyddio nhw o'r blaen. Chi'n gosod e mewn dŵr twym mwyn toddi'r siocled i fewn. A wedyn, nawn ni gario ymlaen fan hyn, yn gobeithio mae'r siocled gwyn yn dod allan fel yna. Os ydy'r siocled chymod wedi toddi, llwch chi wedi ni dynnu trwyddo fel dwi wedi gwneud fel yna, y feathering, ond fi'n gwybod fi wedi gwneud trein yn barod, mae hynna wedi mynd yn galed nawr, felly jyst newn ni ambell i darn fel yna, a wedyn yn symulate i offen off, wrth gwrs, beth sy'n bod gyda rhywbeth mor hyfryd a hyn. Cwbl o dy 5 y dydd, dim yn fe. Mae dy drif yna. Dim yn teimlo cweit mor wael wedyn, a dyna ni yr tarten gorffenedig. Gymlaen i flasu hwnna. Diolch i ti. Croeso. Siocled eto yn yna nesa. A vegan tro ma, felly... Diolch i ti.